kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. Tere taas, kallid veebiraadio kuulajad! Saates osalevad eesti.com toimetaja Mihkel Johannes Paimla. Tere! ERE programmi töörühma liikmed Harri Raudvere ja Kertu Luis. Tere! Tervitus! Ning sisulooja Timo Kalaos alias Silver Ronk. Tere! Saadet juhin mina, Maarja Maripuu, tuntud sisulooja ja suunamudijana konservatiivne mõtestaja. Selles saates ei esinda me partei seisukohti, vaid avaldame oma isiklikke mõtteid. Alustame saatega. Kuidas pangad inimesi orjastavad ning vajadusel ka paljaks röövivad? Enne 2008. aasta majanduskriisi ei teadnud meist keegi, kui olulist rolli tegelikult pangad meie eludes mängivad. Teadsime varasemalt, et pangas saab hoida raha ja vajadusel välja võtta ning kui rahast puudu tuleb, ka mõistlikult laenata. Enne 2008. aastat oli Eesti majandus õitsengul. Osteti, müüdi, vahetati ning töökohtadel maksti uskumatult head palka. Pangad lausa jooksid võidu inimeste peale oma laenupakkumistega. Igaüks meist sai võtta laenu oma palga ulatuses ja seda kasutati suuresti ka ära, mõtlemata, et tegelikult käis suures mahus inimeste orjastimine pankade poolt kuni lõhkes mull. Majandus langus, palgad kukkusid ning inimesed ei jõudnud oma laenu teenindada. Inimestelt võeti massiliselt varasid käest, mis olid pangad hüpoteegiga kaetud. Asjad müüdi pankade poolt olematu summa eest maha ning inimestel kirjutati veel selga pankade kahjumit, mida kohtutäiturid hakkasid peale kohtuotsuseid välja nõudma, sest ega pangad ju ometi kahjumit ei kanna. Kuidas kommenteerite? Ja alustame siis Harrist, et Harri peaks olema kõige paremini kursis pankade hingeeluga. No tere, kas ma nüüd just kõige paremini kursis olen, aga midagi ma tean ja üht-teist olen isiklikult näinud ja ka kokku puutunud. Ja loomulikult, kui me nüüd üldse hakkame rääkima pankadest ja panganduskriisist, siis me peaksime kõigepealt iseendale selgeks tegema, kuidas see raha ringlusesse üldse pääseb. Ja ringlusesse pääseb raha ainult läbi võlgade. Iga raha, mis on meie käes, meie kasutuses, on paratamatult kellegi võlg. Ja kui on võetud võlgu, siis tuleb maksta ka selle võla eest või raha kasutamise eest intressi, maksta protsenti sellele niinimetatud raha omanikule. Aga kõige naljakam selle juures on see, et seda raha, mis on kunagi välja lastud ja mis on laenuks välja antud, seda intressisummat ei ole mitte kunagi käibesse lastud. Need paratamatult tähendabki seda, et raha jagatakse ümber, väärtusi jagatakse ümber ja selle huvitava ja omapärase süsteemiga kapital kontsentreerub. Ja kontsentreerub sellisel määral, et sinna, kuhu ta liigub, sinna tekib teda tunduvalt rohkem. Ja need, kellel on teda vähem, kas või selle läbi selle majanduskriisi, jääb inimestele vähem raha kätte, siis liigub see viimanegi neist minema. Ja ma olen ise mõelnud päris huvitavalt, et aga mis siis saab, kui kõik vara on praktiliselt pankadele juba panditud, sellepärast, et me teame, et kui sa võtad pangalaenu, siis sa sead näiteks oma kinnisvarale hüpoteegi peale. No sead ühe hüpoteegi, parandad natukene oma maja väärtust, siis saad natukene suurema hüpoteegi seane. Aga kui ühel hetkel kõik varad, mis on nii riiklikult või riigi käsutuses, sest ka ju riik võtab raha laenuks kui ka kodanike raha, kui ei ole võimalik seada hüpoteeke laenude katmiseks või tagatiseks, et kuidas see majandusmudel siis sellisel hetkel hakkab välja nägema. No selle kohta ei ole osanud ükski tark ja mõistlik inimene ühtegi sõna öelda ega midagi ka arvata. Aga on ju täiesti selge, et pangad on institutsioon, mis kontrollivad eelkõige riigi majandust ja kõikide nende majanduslanguste ja põhjuste looja või tekitaja ongi see samane rahandussüsteem. Aga samas ei saa panna ka kõike ainult finantssüsteemi õlgadele nendes samades finantskriisides või majanduslangustes. See meie ühiskondlik poliitiline majandussüsteem on üles ehitatud ka ainult ju turu laiendamise põhimõttele.
et intressi saad sa maksta tagasi ka ainult siis, kui sul tekib täiendavat lisaväärtust. Aga kui see turg on ammendunud teatud kaubagruppide tarbijate hulga või territooriumi näol, siis paratamatult tuleb leida juurde võimalust suurendada oma majanduskasvu ja võt selle majanduskasvu suurendamise teed või need teed on meie maailmas ääretult koledad, ütleme niimoodi. Üheks kõige klassikaliseks majanduskasvu suurendamise viisiks on minna ja võtta kelleltki midagi ära, mille arvelt saab suurendada oma heaolu. Niimoodi on püsti pandud ja välja arendatud kogu koloniaalpoliitika. Kogu Euroopa Liidu sisemine mõte on ka just selles, et suurendada siseturgu, mis annab võimaluse niinimetatud majanduskasvuks, sest et kui majandus pidurdub ja majanduskasv aeglustub, paratamatult lööbki see kõige valusamini just neid inimesi, kes on otseselt igapäevaselt seotud nende pankade diktaadi või selle otses mõttes on pankade lõaotsas. Nii et mis siin ikka öelda? Süsteem on palju suurem ja palju laiem, kui me suudame täna arvata või hoomata või isegi selle, ütleme niimoodi, et tavainimese või tavakodaniku seisult või arusaamiselt iseendalt tunnetada. Sest et see sama väike inimene jääb alati veskikivide vahele, kui suured protsessid toimivad ja liiguvad ja kannataja on alati rahvas. Nii see on olnud ja usutavasti kestab see ka veel väga kaua edasi. Jaa, väga head mõtted. Timo Kalaus, mis arvad? 80 lõpus pidas Mikk Mikiver ühe kõne seal, see kõne algas sellise sõnaga nagu vaba rahvas vabal maal, see võiks olla meie ideaal läbi aegade, eks. Et mis sest sai, seda me nüüd siis täna näeme. Sa oled siin saate teemana välja toonud selle 2008 aasta kriisi või selle paugu, eks, et aastani 2008 siis ahmiti sisse, inimesed tahtsid ikka nagu paremini elada, saadi sellest jubedast Vene ajast või Nõukogude Liidu ajast üle, ja kes siis tahtis kohvimasinat, kes uut ilusat autot või veel hullem oma kodu saada, eks, siis selleks tuli võtta 30-aastane laen, ja siis käis see pauk ära ja kõik olid üllatunud. Muidugi poliitiliselt oleks saanud seal neid asju võib-olla nagu paremini lahendada, et inimesed ei oleks nii palju pidanud kannatama, aga jah, et selle aeg oli meil ka Reformierakond võimul ja ütleme niimoodi, et Reformierakond, ettevõtjate erakond, et las turg teeb ise oma töö, et mis seal siis ikka, kas teeb oma töö, kas sa mulu jätad niitmata, et ei jäta. Et jah, ega ma siin sissejuhatuseks võib-olla midagi muud ei oskagi öelda, et eks see võib-olla see inimesed võiks ise ka nagu mõelda, et võib-olla ei tasu siis neid asju võib-olla niimoodi kokku ahmida, et praegu jääb mulje, et inimesed elaks justkui jõle hästi, aga kui sa hakkad nagu asja sügavuti uurima, siis auto on liisingus, maja on laenu peal, aias jookseb ringi see robotniiduk, mis on ka laenu peale võetud, et kõik me elame nagu, kõik asjad on laenu peal. Vot see on see, et kui Eesti sai vabaks, siis sa ei pidanud nagu midagi suurt välja teenimagi, et kui sa tahtsid kohvimasinat saada, siis sa ei pidanud seda isegi välja teenima, sa võisid selle kohe saada. Aga mõtlemata selle peale, et see kõik tuleb sul nagu siis tulevikus kinni maksta koos intressidega, et sissejuhatuseks, ega ma siin miskit muud ei oskagi öelda. Ja Kertu, mis mõtted on tehtud? Eks meil inimestena tulebki hakata vaikselt seda asja nagu üle kavaldama. Ja ma mäletan enda sellist nagu lapsena esimene side panga kui sellisega oli see pangakaart, see plastikust, mis tundus nii turvaline, et ma ei kaota oma sente ära, ei kaota oma neid rahanutsakaid ära ja niikuinii seda kuskilt väga ei tulnud ja kui oli, siis mõnikord juhtusid oma lapse peaga kaotasid ära. Siis tuli see pangakaart ja tundus, et see on nii hea asi. Kuskil minu rahake on kindlalt paigas ja mina lihtsalt siis kuidagi vanemad annavad ja säästlikult majandan ja siis ta seal mul on. Esimene selline šokk, et oota, mis asja, mida need pangad teevad, oli siis, kui ma hakkasin keskkooli aegu ülikooli jaoks raha koguma. Ja ma tekitasin endale kogumishoiuse
ja seal oli 5% millegiga oli see intressis, mida ta kogus muudkui. Ja mina maru rahul, et raha koguneb ja ma ei pea nii palju rabelema ja arvestasin kõik välja, kuidas ma ilusti ülikooli ära saan majandada. Tol hetkel tasuta kõrgharidust ei olnud. Ja siis äkitselt vaatan niisama muuseas igavusest, et mis asja, et see summa, mis iga kuu mu pangaarvele tuli, oli äkitselt nagu täiesti olematu. Ja siis ma vaatasin, et minu 5, millestki protsendist oli saanud 0, mitte keegi mulle mitte midagi ei öelnud. Ja siis mina siuke pärast tatikas lendasin sinna kohale, et kas te teete nalja või minu raha, ma panen oma raha teile siia hoiule, teie kasutate minu raha ja te vahepeal isegi ei söanda mulle öelda, et see protsent on nii mõttetuks läinud, et ma võin selle välja võtta, sellega midagi palju targemat teha. Ja hakkas vaikselt nagu kogunema neid näiteid ja siin mitte väga ammu oli mingi pank kaotab dokumendid ära, no lihtsalt nutikam oli dokumendid ära kaotada, mingid kindlustusteemad ja siis ma vaikselt hakkasin koguma endasse seda tunnetust, et raha ei ole vahend, meie oleme vahendid. Et see raha on nagu mingi teisejärguline asi, aga meie oleme siis kuidagi need tegelased, kes siis kasutavad seda raha, aga tegelikult seda raha luuakse läbi meie ja meid on lihtsalt tarvis selle süsteemi jaoks, et meie siis teeme seal mingeid tehinguid, ostame, müüme, võtame laenu ja me oleme siis need lollikesed, keda tulebki hoida teadmatuses ja siis oi, meil on kriis, täitsa lõpprahvas, kuidagi läks nii, et kriis on, aga sai ka mainitud, et selle 2007-2008 kriisi aja, kui Reformierakond puhkis, poliitika ja pangandus ei ole eraldiseisvad asjad. Seal on ka ikkagi see global agenda käib ühte mängu nende kõigega kokku, et see tänane majanduskriis, mis meil kohal on, see kõik on läbi mõeldud. See COVID teema, see sõja osa selles, et siin ei ole mitte ühtegi juhuslikku momenti ja juhuslikult võiksid inimesed astuda sellest välja. Kas või seda pidi, et kui me õpetame oma lastele, kuidas rahaga ümber käia, siis just täpselt selle mõttega, et kuule, et anna ise rahale väärtus. Et kui mina lastele õpetan, et ükskõik, mis summa sul raha on, anna ise sellele väärtus. Mõtle, kas sa selle rahaga teed midagi, mis on sulle hea, kas see sind teeb paremaks, sind tervendab või ta teeb sind katki. Näiteks, et kas ostad selle raha eest nüüd õuna või pommi, et sealt tulebki see vahe sisse ja edaspidises elus siis, kas sa selle raha eest ostad midagi, millega korraks on maru hea ja mõnus olla või sa investeerid selle millessegi pärisesse. Näiteks ongi oma kodu või midagi sellist, mis sind aitab elus edasi, kas või investeerida iseendasse mingite teadmiste, oskuste näol. Et sellised väiksed mõtted ja mis on minu jaoks eriti absurdne moment, kuidas üks tuttav rääkis, et pangakontolt kadus raha ära. Võttis pangaga ühendust, et kuulge, reaalselt jooksvalt kontolt, kas 300 eurot millegagi peale, kadus ära. Helistas panka või kuidagi võttis ühendust, öeldi, et oi jah, ei tea, aga järgmine hetk raha oli tagasi kontol. Ja siis ma mõtlesin ka juba, et mis värk käib, et kas nad testivad seda, et kui palju inimesed on siis valmis olema nii lambad, et näiteks kaob raha ära, öeldakse, ei teagi, kuhu jäi, vaata mingi häkkerite värk ja siis sa lihtsalt pead selle info alla neelama. Nagu hiljaaegu oli tuttaval see, et andmeside maht lihtsalt äkitselt hüppab üleöö, ilma et ta seda kasutaks ülesse. Ta pöördub veebipolitseiniku poole, politsei poole, operaatori poole. Keegi mitte midagi ei tea. Kas keegi häkker jälgib, keegi ei tea, ei tohi öelda. Ja mul vahest tundub, et meid nagu testitaksegi igasugu nende juradega, et kui lollid te nüüd olete, kui palju saab teile nüüd väntama hakata, ilma et ta vastu hakkaks. Lihtsalt siuksed väiksed momendid. Pole välistatud, et ongi mingi kontoritäis inimesi, kes siis jälgib, kuule, me oleme juba sealmaal, et nüüd võib see rumaluse tase on sealmaal, et nüüd võime nagu selle projekti töösse panna, sest need projektid on kõik ootel. Jälgitakse lihtsalt, kui tömbiks meie lähme peast, mida mingil hetkel saab hakata meie peal tegema. Vot, aitäh. Ja, selles suhtes, et ma ise olen ka nagu jälginud seda, mis toimub. Ehk siis, eriti nüüd tagasi mõeldes, kui oled nii-öelda poliitikas. Et alguses ju, kui oli raha, sellise esimene teema, kui ei olnud pangakaarte ega meil ei olnud seda elektroonilist, me ei saanud arvutiga näha seda numbrit, eks see oli esimene süsteem. Teine teema tuli, kus raha läks internetti, ehk siis internet loodi ja siis tekkis niimoodi interneti teema ja pangakaardid ja iga inimene lõpuks sai nii-öelda internetipanga, mis tuli hiljem. Ja nüüd on järgmine teema, on see krüpto
ehk siis liigutakse selle suunas, aga et riigid saaksid oma krüptot teha, siis nad üritavad praegu seda olemasolevat krüptot siis, ehk siis need bitcoinid ja teemad nii-öelda auku lasta, ehk siis tekitada oma riiklikud krüptod. Aga ega siis inimesed ei ole lollid, et nad on hakanud nüüd nii-öelda kogukondasid looma, millele nad teevad oma kogukonna sisese maksevahendi, ehk siis mingi kommuuniga seotud krüpto. Ehk see on nagu üldse teine teema kui näiteks Bitcoin, millel ei ole kommuuni, on lihtsalt on tarbijad taga. Ja sellega niimoodi väärtus, et kas tõuseb või langeb, sellepärast nüüd krüptoinimesed nii-öelda jälgivadki kogu, et kas krüpto langeb või tõuseb, et siis kas võetakse välja või panustatakse. Et see on nagu uus teema ja täiesti mõeldav, et ja täitsa huvitav näha, kuhu see asi lõpuks välja läheb, et kuidas maailmapangad nihuksele süsteemile vastu hakkavad, kui inimesed teevadki oma kommuuni, oma maksevahendiga. Ja ma saan aru, kui ta börsile läheb, et siis saab selle kommuuni raha mingit moodi kontrolli alla panna või ma ei tea. Eks seda näitab aeg, ega seda ei oskagi muud moodi mõelda. Aga Mihkel, anname sulle ka sõna. Jah, aitäh. Kõigepealt, kui rääkida nüüd põhiliselt 2000. aastast, siis loomulikult sellel ajal ma ei olnud veel täiskasvanu ega midagi, aga ühte kui teist sai täheldatud, et enne seda oli ju üsna head majandusajad, et majandus kasvas üle 20% ja siis 2008. aastal käis pauk ära kõigepealt USA-s ja siis sügisel jõudis otsaga siia Eestisse. Ja see langus oli siin üks paar aastat, võib öelda, et kõige sügavam oli 2009-2010. Et kahtlemata sellel ajal paljud inimesed läksid ka Eestist minema, neid vist lugeda kuskil 100 000 kandist. Aga tulles nüüd veel lähimineviku ja siis ka praeguse aja juurde, et selles suhtes on tõsi, et meid nagu jälgitakse ja teatatud mõttes nagu kontrollitakse just seda, et kuidas inimesed mingisuguse info või ma ei tea, mida iganes alla neelavad. Et näiteks siin tegeldakse jälgimistegevusega, siin võib ju lihtsalt kõrvalpõike korras öelda, et teatavad institutsioonid nagu näiteks tervise ja heaolu ja informatsioonikeskus või mis ta iganes oli, et see tegeles 2 aasta eest massiivse jälgimistööga siin teatud inimgrupi suhtes ja siin on ka teisigi. Aga praegust aega vaadates, et selles osas, et mida nad praegu siin kavandavad, et inimesi massiliselt töötajat, et see kuulub selle uue maailmakorra juurde, et millest on siin juba päris mitu aastat räägitud ja siin võib öelda, et neid segab ainult see asjaolu praegu, et käivad erinevad infooperatsioonid. Aga tõsiasi on see, et tuleb inimestel leida võimalusi, kuidas võimalikult palju hoida raha väljaspool, ütleme siis neid suurpanku nagu Swedbank, SEB, et see, et nad praegu pakuvad mingid intressi, ma ei tea, 4-5%, see on ju naljanumber, et kui nende pankadega mingisugune üllatus juhtub, siis nemad ei vastuta sellest, kui nende rahad kuskile tuuri lähevad ja siis, teie kõik, kes teile klientid tulevad, teie maksate selle kinni. Et sellist asja nagu loodan, et kellegiga nagu ei juhtu. Ja mis ma ise nagu soovitaksin, et kellel on võimalusi, siis katsugu hoida võimalikult vähe raha pangaautomaatides nagu, et konto peal, et siis on kindlam, et kui mingisugune pauk ära käib, siis vähemalt raha ei lähe sellises mahus kaotsi. Endal oleks tulevik natukenegi kindlam, siin dollari ja euro suhtes on üsna sellised skeptilised vaated, et kui BRICS saavutab oma eesmärke, siis kahtlemata dollari aeg saab läbi, et see on juba ära ennustatud. Aga ma siinkohal praegu lõpetaksingi, et aitäh. Ja ma annakski Harrile siis üle. Aitäh. Te olete kindlasti kuulnud kõik ühiselt meie teatud poliitiliste liidrite poolt välja öeldud kuldset seisukohta, et lollidelt tulebki raha ära võtta. Ja kui me nüüd tuginedes sellele kuldsele väitele, saame öelda,
meie põlvkonna inimesed, ma võin julgelt öelda, et meie põlvkonna inimesed, kes on näinud Nõukogude Liitu, on sellel ajal elanud ja on näinud selle suure kolossi kokkukukkumist ja kuidas on siis tekkinud Eesti riik ja kuidas ta on arenenud ja on hoidnud kogu aeg kätt pulsil ja kaasas käinud selle arengudünaamikaga, siis võib öelda niimoodi, et omal ajal, kui me ülikoolis õppisime, siis kutsuti niinimetatud punasteks aineteks. Ja need punased ained olid ülikooli esimesel ja teisel kursusel, olid poliitökonoomia, sotspollök, kappollök ja siis oli muidugi ka hästi oluline Nõukogude Liidu kommunistliku partei ajalugu. Ja see, kes viitsis nüüd väga tõsiselt nendega tegeleda ja kes nüüd võib-olla ka näiteks õppis ülikoolis veel õigusteadust eraldi, see pidi veel süvendatud kõike seda nagu läbi võtma kõiki neid materjale. Ja ütlen niimoodi, kes nüüd seda pollökki, seda kappolli nüüd väga korralikult õppis ja neid põhitõdesid omandas, sellele ei olnud mitte mingisuguseid ootamatusi või üllatusi, kui meie ühiskonna korraldus muutus ja suur ühiskondlik vara pidi hetkega leidma või saama endale uued peremehed ühiskonna hulgas. Nii et seesama, et me tahtsime ruttu rikkaks ja jõukaks ja me olime pimestatud sellisest kõrgest ja suurest majanduskasvust, näitas põhimõtteliselt veel kord, et meie inimesed olid harimatud, naiivsed, rumalad, ahned ja siin ei olnud mitte midagi parata. Manipuleeriti ja mängiti just nimelt nende kategooriatega, mille tulemust ei osanud meie inimesed ette näha, ega nad ei teadnud nendest asjadest mitte midagi. Mindi suure hurraaga kaasa ja paratamatult me jõudsime ühte jalga käima sellise süsteemiga, milles peavadki seaduspärasuse järgi iga natukese aja tagant toimuma kriisid. Nii finantskriisid, majanduskriisid, ükskõik kuidas me seda kutsume. Väga lihtsalt ja labaselt öeldi, et kogu kriisi põhjus oli omal ajal ületootmine. Toodeti nii palju, see oli nagu primitiivse kapitalismi korraldus, et toodeti nii palju, et siis polnud enam kuhugi panna, tekkis kriis ja siis oli kõik terve ühiskond selle all kannatas. Tegelikult on asjad palju keerulisemad. Ja kogu see tänapäeva temaatika saigi ju alguse enamuses sellest, kui raha muutus usaldusühikuks ja tal ei olnud enam praktiliselt ekvivalentset katet, kullakatet rahal ja ta muutuski ainult nullikeseks arvutiekraanil ja nii edasi. Et see on nagu üks objektiivne põhjus, miks me oleme täna seal, kus me oleme. Vaata, sa ütlesid ka väga ilusasti, et on plaanitud või on inimesed mõelnud, ühiskonnad või kogukonnad on mõelnud tekitada sellist kogukonnasisest maksevahendit. Ükskõik, kuidas me siis neid maksevahendeid kutsume või nimetame ja teatud piirkondades nad töötavad ka päris hästi. Aga kuna ma olen Tartu Hoiu-laenu ühistu tegemistega päris hästi kursis, siis me üritasime ka käivitada selle ühistusisese maksevahendi veksli ja ta teatud tingimustel või teatud asjades või teatud tootegruppide vahetamisel toimib päris hästi. Efektiivselt seal on rahaline katte taga ja nüüd on plaanis ka tuua sinna veel kullakatte lisaks. Aga kogu probleem tekib selles, et kui sul on vaja hankida väljaspool oma süsteemi olulisi tarbekaupu, ütleme näiteks kas või energiakandjaid, siis paratamatult sa pead arveldama selliste vahenditega, mis on ka teise poole poolt aktsepteeritavad. Ja siin ongi väga, väga keeruline, kui me teame, et näiteks maailma naftakaubandus, kas toimus dollarites, võib-olla nüüd toimub Hiina rahas või siis, praktiliselt praegu ongi juanid hakkavad üle maailma toimima või siis hakataksegi omavahel suhtlema konverteeritavates rahvusvaluutades, mis on jälle praegu ka ääretult aktuaalne teema ja dollarile üritatakse ikkagi väga korralikult vesi peale tõmmata, siis paratamatult takistus või tekivad takistused just selle sama kogukondliku raha kasutamise ka, et see peab olema nagu topeltsüsteemid, et üks, millega sa ostad endale kütust paaki, aga teine on see, millega sa ostad naabrimehega kartuleid. See on ju küllaltki nagu komplitseeritud küsimus. Ja vaadake see intressipoliitika, mis ütlete, et me maksame, et Eurobor tõuseb ja nii edasi, siis ja me peame sellest rohkem raha välja andma. See raha
ringlus ühiskonnas, seda me võime ju tegelikult võrrelda täpselt nii nagu inimese vereringel. Me peame kogu aeg raha välja andma intresside näol, mida kunagi toodetud ei ole. Ja kui meile pannakse ka voolikud külge ja iga ringiga, mis sealt meie organismist veri läbi jookseb, võetakse kas või 50 milliliitrit välja. Ja sellel hetkel me oleme näost valged ja värisime, meil lihtsalt ei ole enam võimu elada. Ühiskonna ja riigiga ja meie majandussüsteemiga toimib praktiliselt täpselt sama asi. Meie raha ujub Eesti riigist välja. Meie väliskaubanduse bilanss on läbi aastat olnud keskelt läbi aastast 2 miljardiga defitsiidis. Ja see tähendab seda, et meie riigis ei saagi jätkuda raha, et me suudaksime rahuldada kõiki oma elukondlikke põhivajadusi. Me ei saa, sest et ükskõik, kas me vaatame kõik praegu ringi, kas või nendes samades ruumides, kus me viibime, siis väga palju asju on siia riiki sisse toodud. Me ei ole riigisiseselt seda tootnud, me oleme selle kõik raha välja liigutanud. Hästi markantne näide on see, et kui meie uudistes jooksis läbi huvitav sõnum, et Soomes avati uus aatomienergiaamas uus plokk ja nüüd hakkab tulema palju rohkem energiat ja nüüd me saame seda Soomest osta palju odavamalt ja kõik plaksutasid, olid õnnelikud ja siis mina tahaks küll küsida, et mis te kallid inimesed, täitsa ikka labas, et kas te olete lollakad, et te niimoodi räägite, sellepärast, et te ostate Soome käest elektrit, see teie raha, mis teil on, teie palgaraha, teie kasumirahad liiguvad kõik sinna Soome. Ja tekib küsimus, kust meie seda raha saame, et lõppkokkuvõttes seda rahvuslikult maksta sinna või rahvana maksta sinna. Sellepärast, et kui meie väliskaubanduse bilanss on kogu aeg miljarditega läbi aastat olnud defitsiidis, siis ongi ainukene võimalus on see, et võtame võlgu, meie riigi võlg suureneb katastroofiliselt ja kui keegi hakkab täna rääkima, et me oleme veel nii õnnelikud, et meie riigi võlg on võrreldes teiste riikidega niivõrd väikene ja me võime veel võtta võlgu ja võime võtta võlgu, siis ausalt öeldes mitte ükski kainelt mõtlev või ratsionaalselt mõtlev inimene ei saa pooldada või pidada õigeks sellist majanduspoliitikat kui sellist. On olemas maailmas näiteid, kuidas saab töötada ja areneda efektiivselt, aga selleks tuleb muuta väga põhjalikult seda ideelist kontseptsiooni, millesse me oleme täna sõna otseses mõttes takerdunud. Nii et võimalusi on, aga me võime arutada, me võime jäädagi nendest teemadest rääkima tuues väga palju konkreetseid näiteid, aga niikaua, kui meil eksisteerib see sama ühiskondlik, poliitiline, ideoloogiline majandusmudel, mille oleme võtnud omaks ja mida me nimetame siis kapitalistlikuks ühiskonnakorralduseks, ei jää meil mitte midagi muud üle kui ainult kurta, nuriseda, kritiseerida ja mis kõige masendavam, meil on õigus seda kõike taluda. Jaa, kuldsed mõtted. Timo, on sul mõtteid? Ma Harri käest küsiks, et sa oled paremini asjadega kursis, kindlasti targem nende asjade koha pealt, et see väliskaubanduse bilanss, et see on defitsiidis, kas see on nüüd ettevõtjate süü või see on selle poliitilise ladviku süü, et kelle süüks me selle panna saame. Süüdi muidugi lõplikult mõistab kohus, aga mis on sinu arvamus? Absoluutselt, see sama majandusideoloogiline mudel, mille me oleme valinud ja see tugineb raudselt poliitilistele otsustele, siin ei ole mitte midagi rohkem rääkida. See on seesama, me võime tänada meie poliitikuid, kes on niinimetatud iseseisvuse sildi all tekitanud meile tohutud probleemid. Sest et iseseisev oleks saanud olla ka hoopis teistmoodi ja palju efektiivsemalt majandades. Aga jah, me oleme valinud. Ühesõnaga, see ideoloogia, mida meie riigis rakendatakse, on võõrideoloogia. See ei ole meie oma, see ei ole meie riigi arenguplaan, see ei ole kunagi olnud, sest te kindlasti kõik olete kuulnud, kuidas meie niinimetatud poliitideoloogid koos majanduseliidiga rääkisid ju seda, et millise majandusmudeli me peame valima kunagi omal ajal. Kas me läheme Põhjamaade suunda või me võtame mingisugust Kesk-Euroopa mudeli endale tegemise aluseks või elukorralduse aluseks. Mitte keegi ei öelnud niimoodi, et võtame nüüd istume rahulikult maha.
targalt ja mõtleme, kuidas meie väike riik saaks elimineerida kõik need kitsaskohad ja kõik need karid, mida see peale sunnitud võõrideoloogia meie riigile tegelikult tegema hakkab. Mitte hetkega, mitte kohe, aga 10 aasta pärast, 15 aasta pärast, 20 aasta pärast, nüüd juba 30 aasta pärast, sellepärast, et kogu selle ideoloogia väljakujundamise aluseks oleks pidanud olema ikkagi meie Eesti Vabariigi põhiseaduse preambulis välja toodud kuldsed sõnad ja seisukoht, et vankumatus usus ja kõikumatus tahtes peab eesti keel ja kultuur ja kõik säilima läbi aegade. Nii et selle peale ütleks küll, et näidake, head inimesed, kuidas see teil selle ideoloogia valguses nüüd päris hästi õnnestub. Ja, ma ütleksin, kuulates teid siin, ma ise samal ajal mõtlen seda, et päris hea on olla vaene, et kui sa nii enam-vähem eledki, et kogu aeg tuleb nagu endaga välja, et mul on praegu see maja renoveerimine endal pooleli, et suur osa läheb siia, eks, et ei ole nagu suurt midagi kaudata ja kui ma mõtlen kõikide nende inimeste peale, et kes on nagu siis aastaid kõrvale pannud ja säästnud ja kogunud ja varunud ja investeerinud, et siis ega see tulevik nagu midagi lihtsalt ei ole, võib-olla ei saa öösel mõni magadagi, et mida suurem summa, seda sitta muni. Aga endal, jah, Harri, sa tahtsid midagi öelda? Ma tahtsin öelda ja vahepeal, et mäletate, kunagi oli selline reklaam, kui Siim Kallas oli hoiukassade peavalitsusele suurdirektor, oli selline reklaam, hoidke raha hoiukassas. Tooge kõik raha hoiukassas, hoidke raha hoiukassas. Nii, kui nüüd võtta teha väikene huvitav tasaarvestus, et kui rubla kukkus Eesti kroon, nagu tuli, siis mingisugune palk oli 120 Vene rubla, saime nõukogude rubla, eks. 120 rubla, see oli raha, millega sai normaalselt ära elada, ei olnud rikas, ei olnud ka väga vaene. Nii, kui toimus rahareform, siis läks põhimõtteliselt 1/10 läks see süsteem ringi. Siis, kui tuli euro, läks 15,6, läks uuesti läks raha, see kunagine raha läks odavamalt. Nii et kui sa hoidsid raha hoiukassas ja kui sa korjasid, ütleme minu vanadused inimesed, korjasid tollel ajal paleegis, pidasid lehma ja lambaid ja sigu, korjasid raha, et oma vanaduspäeva normaalselt mööda saata, siis see inflatsioon või see rahavahetuse reformide inflatsioon on söönud ära ju mitte meie, vaid ka väga paljude inimeste raha kui sellise üldse. Ja vot see ongi see kõige suurem õnnetus, et sul puudub stabiilsus nii finantsasjades, sotsiaalküsimustes kui majanduses tervikuna. Jah, see inflatsioon selliselt hoiukassas pluss veel seltsimees Kallas mille arust kampsas sealt kõiga tüki peale, mida tal leiti rahva hääles kohta. Aga jah, et ma tahtsin seda öelda, et võib-olla ongi nagu kuidagi elada niimoodi palju lihtsam, et sul suurt midagi nagu varuks ei ole, et ega ja seda Tartu Hoiu-Ranno ühistu raha Eesti veksel, et mul on endalgi veel seda Eesti vekslit kodus, et ega ta väga laialt massidesse vist ei läinud, eks. Et mingil määral kasutati. Eks see on vaata mugavus ka, et ma suvel käisin siin, mulle väga meeldib Peipsi kallas, et ma ei ole eriline välismaal pukka, mulle väga meeldib Eesti, eriti veel see ka Peipsi äärne ja kõik see ja pukkasime seal mõned päevad. Ja ükskõik, kas sa läksid kuskile söögikohta või väikesed külapoed on veel seal säilinud, et on veel mõni koht, kus mõni pood ka eksisteerib. Ja kui ma vaatan siis neid nii noori kui ka vanu inimesed, kes siis maksavad, kuidas öelda, oma mitte enam isegi kaardiga, vaid oma telefoniga. Et mina ise olen tegelikult selline sularaha inimene ja kui sa ennem siin, Maarja, rääkisid sellest keskpanga digirahast, et praegu on tegelikult, me oleme ise rahvana andnud päris hea ettekäände nendele inimestele seda kõike teha, et võib-olla see tuleb kõik selle meie enda mugavuse arvelt, et nad selle mütsi meile pähe saavad oma digirahaga tõmmata. Et keskpanga digiraha toetajad pidid, Ameerikas tehti vist üks uuring, et nad on isegi nõus juba koduvägivalla ärahoidmiseks oma kodudesse laskma jälgimiskaamerat panna. Et ütleme,
need uued põlvkonnad, kes peale kasvavad, et noh, ma ikka tegelikult nagu tõesti ütlen, et see, et sa oskad teha nutitelefonis kõiki rakendusi kasutada või arvutit kasutada, et see kindlasti ei tähenda tarkust, et see, mis meid tegelikult siin tulevikus ees ootamas on, et see sularaha kadumine ja kõik need asjad, et ma siin alles hiljuti käisin ühes külapoes, maksin sularahas 50 eurosega ja poemüüjal ei olnud tagasi anda, et noh, vot see on see, et kõik käivad kaardiga maksavad, eks, et noh, minule isiklikult meeldivad asjad füüsilisel kujul, mul naine ka füüsilisel kujul, ei ole arvutis, et jah, aga nüüd lihtsalt pärast lõpuks peate seda kuradi suppi ja noh, muidugi kaasa arvatud meie ka, kui see keskpanga digiraha on tulemas ja on tulemas. Jah, see on minu poolt kõik praegu. Ja selles suhtes, et ja ma annan Kertule. Kertu soovis esimene. Jah, et ma ei näe väga, et meil üldse mingid riiklikke asju oleks. See, mis meil riiklikul tasandil on, see on siuke estraad. Nii, tema nüüd seal räägib, tema võtab sõna, nemad seal otsustasid ja noh, see jookseb kohaliku omavalitsuseni välja, kus justkui otsustatakse, meie siin otsustame. Aga mis seal tegelikult on? Need, kes päriselt neid otsuseid ja suunisid asju paika panevad, seal ruumides ei ole ei kaameraid ega mikrofone ja meie peame kõike seda palagani uskuma, mis meie ees on. Noh, kellel vähegi mõistust on, nad hakkavad juba sellest süsteemist väljapoole vaatama. Aga mis kurb on see, et see reaalselt mõjutab meid. Kui ma vaatan kas või omavalitsuste laenukoormusi, kõik on tegelikult juba niimoodi omadega. Ja see on sihilikult loodud. Neile antakse, et nii paned oma finantseeringu, siis tuleb kuskilt Euroopa selline raha. Meile antakse raha, me saame selle asja ära teha, aga oma finantseering. Ja siis kuskilt tuleb see mingi X summat, mis võib-olla on lihtsalt Excelis, polegi päris raha, noh, nagu ta tegelikult ongi. Ja siis aga paneme muudki oma raha ja siis see laenukoormus kasvab ja kasvab, kasvab ja kasvab. Ja see kõik jääb tegelikult nii-öelda meie laste kraesse. Ja mingi hetk ma kuidagi tajusin, et need tüübid ise saavad ka aru, et asi on nagu täiesti võsas. No, see on nagu nii üle võlli keeratud ja nad nagu natuke ise ka ootavad, et midagi läheks nii pekki, et käiks lihtsalt nagu pauguga kõik põhja ja siis me oleme vabad kõigest sellest laenust ja teemadest. Okei, nüüd selle Nursipalu mahamüümisega seoses, tegelikult kogu Võru selle piirkonnaga mahamüümisega seoses, see 3 miljonit, mis antakse. See korraks nagu tõmbab selle pinge maha, aga küll nad uuesti selle asja kõik siin nagu nii hulluks lasevad, et on jälle siuke kägistamistunne peal ja siis hakkab otsast peale siis siuke, et noh, kuskilt kibeleb on ju, laenu rohkem ei saa võtta, kuskilt tuleb jälle mingi rahastus, okei, nüüd saab laenu näiteks natuke juurde võtta, müüme mingid linnavara maha sõpradele, tuttavatele ja nii edasi. Aga kui see asi käib nii ventikasse, et me oleme, see süsteem kukubki kokku, siis see ei ole nii, et me hakkame nullist pihta. Noh, ma räägin nagu sellise riiklikul tasandil, inimesed võivad ikka nullist pihta hakata, see on okei, aga sellisel nagu omavalitsuste ja riigi tasandil tuleb keegi hea suur onu ja ütleb, aga mina aitan teid siit supist välja, nagu Ukrainaga täna. Oi, teil siin suur sõda, riik hävitatakse ära, aga nüüd meie tuleme, ehitame teid ülesse või Maui näide. Ups, läksid asjad põlema, on ju. Nüüd meie tuleme, paneme okastraadid ümber ja siis me ehitame siia uue ja hea asja. Et seda tsirkust on ümberringi nii palju, et sellest hetkest ma tunnen, et me saame päriselt vabad olla, kui me lihtsalt loobume sellest ja hakkame keskenduma sellele, et aga kuidas päriselt saaks ise ära elada. Mulle tundub igasugune need kullad ja krüptod ja kõik see, mida sa päriselt süüa ei saa, päriselt katsuda ei saa, on ka natuke meie eksitamiseks. Et tänasel päeval ka, kui inimesed investeerivad tuhandeid millessegi, mis võib-olla ühel päeval teed mega rikkaks. Ma arvan, et see on ka natuke siuke trikivärk, et kui sa täna investeeriks selle põldu, vilja, et sa ise suudad enda pere ära toita ja kogukondlikult koostööd teha, et siis me võime selle hullu aja üle elada ja tundub, et tänasel päeval ongi selline nagu test, et ainult väga tugevad jäävad ellu. Need, kes on valmis võtmagi selle riski, et nüüd ma investeerin päris asjadesse ja kõik teised siin saavad mingeid võib-olla ülirikkaks, sest nad täna teevad neid häid investeeringuid, millega olla nii-öelda justkui süsteemist sõltumatud, aga päris elu on käega katsutav. Ja võib-olla ma olen lihtsalt nagu liiga maine selles plaanis ja ei oska nii suure lennuga mõelda, aga minu enda selline rahupunkt on selles kohas, kus ma mõtlen, et kuidas on meie esivanemad ellu jäänud. Ja see on ka natuke selline konservatiivne käsitlus, et ajas võtta kaasa ainult see, mis on päriselt väärtuslik. Et kas need sellised trikid ja nagu hommikesed, mida meil ette praegu visatakse, et vaata, see on lahendus ja see on lahendus, et kas ei ole mitte selle jaoks, et me sellised päris väärtused jätaks natuke nagu sinna paika. Ja kas või see, et kui sa ühel päeval oledki nagu sigarikas tänu sellele tänasele investeeringule, siis
kas sul on poest midagi normaalset üldse osta selle eest, sest mida aeg edasi, seda ebakvaliteetsemaks ja ohtlikumaks läheb kõik see, mida meile siukse mugavuse pähe siis poodides pakutakse. Et juba selles plaanis ma tunnen, et see selline nagu päris areng ja päris hüppe kuskile paremasse paika on minna sammud tagasi. Et minu sellised väiksed mõtted selle teema juurde. Aitäh! No nii, vaatasin, Timol oli esimesel käsi püsti. Ma tahtsin korra ainult selle Nursipalu koha pealt, et kuulasin. Ma sain aru, et sai 3 miljonit vist sinna kohalikule omavalitsusele ette nähtud 3 miljonit eurot, jah? Vist jäi 3 miljonit, ta lõpuks väga isegi süvenenud. Et nii palju, kui mina olen inimestega rääkinud, päris paljudele tuleb see üllatuseks, et tegelikult need liitlased, kui me loeme ajalehe pealkirjasid, et võtta, et nad Taani hävitajad on nüüd meie taevas, siin kaitsevad meid või et sinna Nursipalusse tuleb üks igavene hunnik neid sõdureid, siis ega tegelikult see ei ole hea tegevus, nad ei tule siia tasuta seda tegema. Et päris paljudele inimestele, tõesti paljudele tuleb see üllatuseks, et me maksame selle nende elamise, olemise ja kõik selle siin kinni. Et seda ma tahtsin lihtsalt mainida, et nad ei käi siin lihtsalt heategevus korras, et jah, võt selline märkus vahele. Aga inimesed mõtlevad, et aga siis nad tulevad ja tarbivad siin asju ja käivad kohvikus ja nii edasi. Aga tänasel päeval me oleme ju selles punktis, et natuke veel. Ja see keskkond ja põhjavesi on siin nii reostatud, et mida sa pead kohviku, kui sul isegi vett ei ole. Tänasel päeval juba meie vee kvaliteet on selline, et kui sa tahad normaalset vett tarbida, sa kraanist ei saa. Minul on näiteks väga suur vahe, ma ei saa kraani vett juua, ma tunnen, et seal on midagi täiesti valesti. Et tänasel päeval juba me oleme selles kohas, et me oleme liiga ahneks läinud kõige sellega. See mass on vaja kuidagi ära majandada siin linnas, aga kui suunaks selle massi, hajutaks ära nii, et ei oleks nii suurt koormus, väga paljud asjad muutuks paremaks. Kas või see sinu mõte, Timo, ühes varasemas saates, kus sa ütlesid, et aga igale inimesele hektar maad ise majandavad, relvad kätte, kogu see piir on kaitstud. Inimene kaitseb oma kodu ikka väga suurema nagu pühendumisega, kui see, et sa oled mingi suvaline juurteta biomass, kes tuleb siia, kellel antakse mingi raha taskusse, et mine lälla linna peal, tee mis tahad, kohalik jurisdiktsioon sulle ei kehti, mingi hetk, kui lähevad asjad hapuks, küll me sulle ütleme, siis me pakime teid kõiki kuskile, ma ei tea, lennuki või bussi peal, ärge muretsege, aga teie sõjas midagi tegema ei pea, te ilmselt ei oskagi seal midagi teha, et lihtsalt tiksuge siin, sest meil on vaja teie abil mingeid rahasid liigutada. Jah, see on küll, et võt see oma kodu saamine ja kõik see peaks olema kuidagi paremini korraldatud. Ma muidugi tean seda, et hästi palju on sellist suhtumist ka, et kui sa hakkad rääkima seda, et kellegile anda siis hektar maad ja vedada sinna riigi poolt need kommunikatsioonid, et siis hakkab see, nojah, aga mina maksin, miks keegi peab tasuta saama. Mari teab täpselt tegelikult, võib-olla tuleb sul meelde, kus see mõte pärit on, see on Hundi raamatust. Ma ei tea, kas see on esimesest või teisest. Jah. Hundi raamat sai kunagi kirjutatud ja loomulikult sinna saigi koondatud sisse Eesti rahva tuleviku arengu selline mõistusepärane visioon, kuidas võiks olla, kuidas võiks areneda, kuhu peaksime välja jõudma ja mis oleks siis meie eesmärk. Aga ma olen vaadanud jah, et võib-olla sellise raamatu me peaksime nüüd võib-olla siis juba 3. redaktsioonis trükki laskma, sest see oleks päris mõistlik, huvitav lugemine. Muidugi ma ei tea, palju inimesed raamatuid üldse enam loevad või tahavad lugeda või viitsivad lugeda, sest et kogu infovahetus on läinud ju hoopis teiste kanalite kätte ja päris niimoodi raamatut lugema hakata ja veel mingit poliitilist raamatut, on olemas põlvkonnad võib-olla, kes seda täiesti ignoreerivad ja ütlevad, et kuulge teie luvjakad, et lõpetage ära, mida te teete. Meie oleme multikultuursed, internatsionaalsed, elame igal pool, kus meil on raha, kus meil on sõbrad ja keerake oma Eesti rulli ja teete sellega, mis tahate. Mul on niimoodi öeldud ja päris palju öeldud, aga nüüd oli meil juttu ju koduvägivallast, et pannakse isegi kaamerad ja jälgitakse koduvägivalda. Ma olen kogu aeg mõelnud ja kogu aeg öelnud ja sellepärast, et mul on lapsed ja mul on palju ka naistuttavaid ja ma tahaksin anda sellise sõnumi, öelda sõnumi kõikidele naistele, kallid naised. Miks te kasvatate selliseid poegi, kes teie tütreid kodus peksavad? Üks ainukene küsimus. Miks te seda teete? Sest teie ju kasvatate need mehed, kes peaksid naistest lugu pidama,
austama, hoidma, armastama. Ja nemad võtavad kätte ja hakkavad peksma teie tütreid. No saate aru, et see on nagu täiesti absurdne. Olemuselt on see ju absurdne, jättes kõrvale võib-olla mõningad nüansid. Aga mis ma tahtsin öelda, et vaat kuidas Gert ütleb väga ilusasti, et noh, et võtame ja teeme ja anda igale ühele võimalus, et kas või see hektarmaad ja eluase ja no elus näide nüüd on kas või esimesest Eesti Vabariigi ajast, kui talunikud panid kokku ja tahtsid midagi ühiselt teha, ühiselt eksportida, ühiselt toota, ühiselt väärtustada oma seda võib-olla kõige ehtsamat, elementaarsemat toodangut, et seda oleks hulgaliselt võimalik väljamaale müüa, ju moodustati ühistud. Ja Eestis oli ju päris palju igasuguseid huvitavaid ühistuid, põllumajandusühistuid ja noh, me ei hakka nüüd kõik üles lugema, aga neid oli hirmus palju. No vot, ja Tartu Hoiulaenu ühistu siis üritas ka ju põhimõtteliselt ellu kutsuda samasugust majandusmudelit. Ja võib ütelda, et ega see lihtne ei ole, aga siiamaale on ta nüüd nagu eksisteerinud ja päris mitmed suured ühised projektid on ellu kutsutud, nii tööstused, metsa ülestöötlemise osas, energeetikaprojekt on, mis töötab, et on inimesed rahad kokku pannud ja saavutanud siis nagu mingisuguse tulemuse. Ja noh, nii nagu igal pool, kus liigub raha, kus on ka selliseid inimesi, kes tahavad seda teiste arvelt kiiresti teenida, et aga see on jälle inimeste enda viga, et nad lasevad ennast sõna otseses mõttes lüpsta või paljaks varastada. Sest need hoovad, need seaduslikud hoovad, mis täna eksisteerivad, on piisavad, et anda inimestele kontrolli oma raha kasutamise üle. Need on täna olemus. Ja mind näiteks nüüd väga häiris siin mõni aeg tagasi, kui meie rahandusminister härra Võrklaev esitas jälle küsimusi, et kuidas saaks hakata ühistulist tegevust Eestis reguleerima, kuidas saaks viia ta Finantsinspektsiooni kontrolli alla, kuidas teha ühistutest pangad ja nii edasi, sellepärast, et ühistu väidetavalt teenindavad kliente. Aga see on absoluutselt teine majandamisvorm, sest kõik ühistu liikmed on kaasomanikud selles ühistus. Ja ei ole ju mitte kellegi asi, kui näiteks kas või siin meie, kes me siin täna saates osaleme, otsustame ühiselt midagi teha, me paneme oma rahad ühiselt kokku, me valime iseenda keskelt need inimesed, kes siis peaks seda projekti meil ellu viima, et meile tõuseks tulu. Et see oleks meie enda poolt kontrollitav, mitte nii nagu Gert ütleski, et mingisuguse fondi paned sa raha ja tahad, et see raha hakkab sul teenima ja veel hetkel leiad, et ainukene, kes selles fondis on hästi elanud, on see fondi juhatus, kes kõik on ostnud endale uued uhked autod, uued uhked kontorid, elavad jube hästi, aga siis laiutavad käsi, ütlevad, et fondi tootlikkus on null, et sitiks ei raha ära ja seda lihtsalt ei ole. Et vaata ühist on nagu natukene teistsugusel põhimõttel. Ja nüüd me tunneme, kuidas see pankade lobi ja kuidas see poliitika täna üritab loopida sõna otses mõttes kaikaid ühistu kodaratesse ja tahab selle ettevõtlusvormi, selle võib-olla kõige rahva lähedasema, kõige demokraatlikuma ettevõtlusvormi üldse Eesti riigis ära likvideerida. Aga kui me vaatame nüüd näiteks kas meie põhjanaabrit juures Soomes, neil on ju ühistulised pangad, meil on väga palju igasuguseid ühistuid, mis töötavad ja funktsioneerivad ju hästi ja lausa suurepäraselt. Nii et siin on, mille vastu sõdida ja oleme nüüd ikka päris ausad. Sõdida ja võidelda saab ainult siis, kui sa omad poliitilist võimu, mille sõnumit on võimalik arvestatavalt ühiskonnas levitada. Et sul oleks oma arenguplaan, oma arengukontseptsioon nii selle finants või selle raha poole osas kui ka majandus osas ja sa suudad seda inimestele rääkida, inimestele selgeks teha, kuidas tegelikult saaks oma elu muuta palju paremaks. Ma tean, see on nii raske töö, see on peaaegu võimatu, sellepärast et selle või nende mõtete vastu töötavad väga suured jõud, kes kõik tahaksid säilitada seda olukorda ja muuta meid kõiki kontrollitavateks, manipuleeritavateks, biomassiks võib-olla ei ole võib-olla kõige õigem öelda, aga uusorjandusliku korra sugemed paistavad siit igatahes välja. Ja, selles suhtes ma tahaks ka veel vahele öelda, et mina näen seda, kuidas riigid oma digitaalraha üritavad siin luua, et siis riiklikud krüptot ongi orjastada inimesi. Ehk siis kaotada ära sularaha, ehk siis digitaalne raha on ju
igat pidi kontrollitav, sularaha ei ole, see lipikut sa ju selle paberkupüüri, kui sa sealt numbrit pealt ei tea, et kuhu see liigub ja pärast ei kontrolli, siis nii sa saad seda paberraha kontrollida ainult, on ju. Aga krüptot sa saad ju igat pidi, selles, kui ta on veel riiklik krüpto. Aga selles suhtes ongi, et nüüd, kus on see kommuunisisene krüpto nüüd, mida arendatakse siin suure hooga, eks see ongi tegelikult, see on rahva oma vastupanu riikliku krüpto vastu, sest me teame, et tegelikult see krüpto ükskord tuleb, sest me ei saa sinna mitte midagi teha, sest nad tahavad selle lihtsalt ära teha, et rahvast veel rohkem kontrollida. Aga ja, Mihkel, mis sa arvad? Jah, aitäh. No ma kõigepealt tuleksin selle viimase osa juurde, see Ameerikas kutsutakse seda WorldCoiniks, et see ongi see sama, millega siis inimestele lastakse silmaiiriseid teha ja siis üks inimene iga 8 sekundi järel on saanud endale orja sümboli, mis annab totalitaarse kontrolli valitsustel inimeste üle. Aga selles osas ma ütleksin niimoodi, et siin räägiti, et krüpto ja kuld on sellised riskantsed asjad. Ma nõustuks kindlasti selle poolega, et krüpto on kindlasti riskantsem, kuna kui need satanistid tahavad siin krüptovärke kinni keerata ja sellist asja, siis see reserv, mis on näiteks kellegi poolt sinna ammendatud, et siis sellisel juhul seda ei pruugi enam kätte saada, et nende käes on nagu selline elektriga manipuleerimise režiim või niimoodi. Aga mis puudutab näiteks kulda ja hõbet, et kulla puhul võib küll öelda seda, et kuna need varud ei ole piiramatu, siis paratamatult võib siin mingil hetkel selle hind tõusta, kuigi praegu on näha, et ta on pigem sellises kerges langustrendis. Et selles suhtes siin nüüd, kui see BRICS oma alternatiivvaluuta välja toob, et enam täielikult ei sõltuta USA dollarist, siis on oodata selle teemal kindlasti uusi arenguid. Aga siin kui me räägime eelarve defitsiidist veel, siis selles on kõik need erakonnad, kes on Riigikogus võimul olnud, et rääkimata 2020. aasta kevadest, kui lasti defitsiit mitme miljardi võrra suuremaks paisutada, et selles suhtes kõik erakonnad ühel või teisel moel kannavad vastutust, kõige rohkem muidugi Reformierakond, sest tänu nendele kas nad suurendasid eelarve defitsiiti nagu viimastel aastatel või siis hoidsid elanike pealt kokku majanduskriisi ajal siin 2008 aastast ja selle tõttu paljud eestlased läksid välismaale sundkorras, kuna need pangad on omavahel kokkuleppeid teinud ju nende haldusfirmadega, et kui inimesed võlgu jäävad, siis haldusfirmadele antakse käske inimesi kodudest välja kupatada. Et arvatavasti nad võivad sellele ka pretendeerida nüüd saabuvate aegade künnisel, aga meie asi on tõesti ükskõik kuidas, aga kas või nende vahenditega, mis meil on võimalik, et siis tagada vähemalt õigetele inimestele tulevikus tagatisid, et midagi katastroofilist loodetavasti juhtuma ei hakkagi. Ja, tahaks nüüd öelda ka veel seda vahele, et selle saatega on kuulajate jaoks on niisugune eriline teema, et meil tuli kambakesti niisugune idee, et kuna meil iga saade, kui saade lõpeb, me räägime vähemalt pool tundi saateväliselt igasugustest ägedastest ja huvitavatest teemadest ja otsustasime, et peale saadet me räägime ikka edasi nagu tavaliselt, aga seda on võimalik kuulajatel kuulata väikese tasu eest, ehk siis selleks on 5 eurot Patreoni siis saidil, ehk siis siin all on Patreoni link, kuvage või kirjutage ülesse ja minge sellele saidile ja saate meid edasi kuulata, ehk siis eriti kuumad kaadrid nii-öelda. Aga ma ei tea, teeme siis 5 minutit igale ühele nii-öelda siis veel tasuta osa teemat siis, et ja Kertu. Jah, üks huvitav juhtum, mis mul ennast ei mainimata seoses nende panganaljadega, ma siia lõppu veel lisan, et kuidas ükskord ka pangas, ma ei mäleta, mida ma seal ajasin ja siis määriti mulle mingi kindlustus pähe
ja siis mul oligi mingi õnnetus juhtus ja pöördun siis panka, et näed, siin on nagu see arsti juures tehtud väljavõte, et mis õnnetus oli. Oi, aga te olete lapsehoolduspuhkusel, teile see isegi nagu ei kehti. Et noh, täpselt nii ülbed nad on. Ja siis, kui mingi hetk mulle tuli kõne, et noh, et kuulge, meil siin kindlustus pakkuda, siis ma tõin kohe selle näite, et kas te teete nalja või et te olete mind ühe korra üle lasknud, mis te mõtlete, et ma teid nüüd hakkan usaldama või et sellist kogu aeg peab nagu tundad püsti olema. Ega keegi niisama lahti sulle midagi ei paku. Seesama nende liitlasväelaste näide, nad ei tule siia heast südamest, et seda ettekujutust, et keegi kuskil lihtsalt tahab sulle midagi anda, lihtsalt olla hea, et sul oleks hea. No ei tohi nii lapsemeelne ikka olla ja maailmas valitseb headus, aga see headus on täpselt selline, et igas hetkest tuleb ise tunnetada, et kas see inimene soovib päriselt sulle head või ta näeb sinus vahendit ja võimalust tõsta ennast. Ja lõpuks sa oled lihtsalt mingi sillutis tema teel laibana, ära kasutatuna. Ja selle headuse ja noh, nagu näe, nüüd me hoolime, ehe näide on ka see KredExite majade renoveerimine, soojustamisteemad. Praegu on ju, et majad tuleb siis viia sellesse energiaklassi õigesse, on ju. Selle jaoks siis antakse hiigellaenud ja mul on siin mitu tuttavat rääkinud, et täitsa lõpp, et see kohalik kinnisvara haldaja kompostib need elanikud nii ära, et kõik on siuksed soe ja Euroopa nõuab, siin ei olegi valikut. No tuleb see laenuke võtta, küll me ära maksame ja no küll saab ja küll saab. Aga tegelikkus on see, et see soojustamine läheb rohkem maksma kui need eluasemed ise. Inimesed on täpselt see, et nad ei julge vastu hakata, sest siis sa oled kuidagi, noh, siis sa oled vandenõuteoreetik ja siis sa oled nagu siuke, noh, imelik võib-olla natukene. No hea küll, võtame siis selle aastakümneteks laenu otsa. Korraks on soe, sest see KredExi süsteem tahab meile et meil oleks hea soe. Pärast on lihtsalt kõik püksata paljad ja tänaval. Ja siis on külm. Ja ma ei kujuta ette, kas inimestes on nagu nii palju selgroogu, et siis tunnistada, et peteti. Või siis nad tiksuvad, ehitavad uuesti kuidagi ennast ülesse kuni järgmise jurani ja siis on jälle siuksed, et head soovitakse. Ei no nüüd tullakse ja keegi tuleb ja valged laevad ja noh, mis iganes asju siin ajaloos on olnud ka, et kuidas oodatakse mingit välisabi. No tegelikkus on see, et see abi, millele peame lootma, on ikka see iseenda iseseisvus. See, et sa ise suudad iseenda eest hoolitseda, kui keegi pakub abi. Vaata, äkki on mingid konksud juures. Kas nagu esimese asjana vaatame, kas meil on üldse vaja abi, mis viib meid justkui paremasse kohta, mis selle tegelik hind on. Et selles plaanis elame tänasel päeval selles nii-öelda infoühiskonnas, kus infot on hästi palju, võimalusi on hästi palju, aga mulle tundub, et meie aju ei ole nii palju arenenud, et me suudaks ära hekseldada, et mis seal on meie heaks. Sealsamas meid on oma tajudest ka hästi nagu ära lahustatud, et me ei suuda ka oma tajude pealt päris hästi aru saada mingist hetkest enam, et oot, mida minu sisetunne ütleb. Sest see sisetunne võib-olla ütleb midagi sellist, mis nagu peavooluga ei kattu, mida sõprade ringkond ümberringi vaatab, et noh, veits napakas jutt on ju, et tegelikult kõik on väga hästi ja kõik soovivad meile head, lihtsalt noh, see siin kujutab ette, et kõik on halb. Ei, ma ei arva, et kõik on halb. Ma lihtsalt arvan, et see tänasel päeval on inimkonnale natuke nagu test, et mida me soovime ja kas me oleme üldse väärt kõike seda head, mida me saaksime siin kogeda ja me lähme kogu selle supiga kaasa, ei austa ennast nii piisavalt, et enda eest seista, oma mõistust ja südant kasutada ja ei austa oma lapsi nii piisavalt, et seista ka nende tuleviku eest või anda neile see impulss, et kuulge lapsed, maailmas tegelikult on võimalus elada ilusasti ja harmoonias, aga parasjagu käivad ka sellised asjad, mis ei ole ei minu ega teie heaks ja kogu aeg tuleb ikkagi jälgida, mis toimub, et ei tohi nagu elada mingi vibra sees, et oi, kõik on halb, aga olla lihtsalt kohal ja ärkvel. Et siuksed väiksed nagu soovitused inimestele, mida tasuks nagu argipäevas ka endas hoida, mis iganes situatsioonides, et mitte siis olla pärast see ohver ja inimeste võimekus siis tunnistada, et noh, veits tüssati mind on ka oluline, aga mitte jääda siis selline ohvristaadiumisse, et jälle tehti, vaata, mis nad tegid, vaid just see, et see lõpp lasingi siukse jura läbi või? No enam ei lase, nõme tunne on, ma enam ei lase endaga nii teha, ei jäädagi enda eest seisma. Et see on nagu minu selline väike mõte lõpetusse. Aitäh. Ja, Timo. Ma selle ühistute kohta koha pealt veel räägiks, et minule teadaolevalt esimese Eesti Vabariigi ajal oli see ühistuline tegevus Eestis nii võimas,
et kui me oleme siin viimastel aastatel Reformierakond vist eriti kõva kuju selle koha pealt tahab olla kui Põhjamaad, aga mitte nii selline nagu meie oleme, eks. Et ühistuline tegevus oli esimese Eesti Vabariigi aeg nii tugev, et Põhjamaad käisid meie seda ühistulist tegevust vaatamas, et kuidas te teete seda. Et see oli nagu nii võimalus ja see oli suur eeskuju. Aga tänaseks ma ei tea, kui palju neid ühistuid siin on nii võimsal tasemel tegutsemas nagu Tartu Hoiu-laenu ühistu, aga selle ühistulise tegevusega on nii nagu on. Mis puudutab, sa enne siin rääkisid, Harri, sellest Võrklaevast ja Finantsinspektsioonist. Et ma ei tea, kui palju, kuidas, Harri, sina seda lauset tõlgendaks. Ma räägin, see on nüüd Finantsinspektsioon, kes siis pankade üle järelevalvet teeb. Inspektsiooni kulud kaetakse finantsjärelevalve subjektile tasutavast käesoleva seadusega sätestatud kohustuslikust maksest, edaspidi järelevalve tasu. Ehk siis Finantsinspektsiooni rahastab pank, keda kontrollitakse. Mina saan niimoodi aru, ma ei tea, kas Harri saad samamoodi. Sa saad väga õigesti aru, täpselt nii ongi, et sa pead ise palkama endale kontrolli, maksma need meeletud kontrollikulud kinni, et nad sind kontrolliksid. Mis on tegelikult täiesti nonsens, sellepärast, et seda saavad otsustada ikkagi ühistu puhul ainult ühistu liikmed, kas nad on üldse nõus võtma enda tegevusele või enda raha järele nuhkimise järgi või kontrollimise järgi sellist kontrolli. Seda ei ole absoluutselt vaja, see on põhjendamatu kulu, sõna otses mõttes riiklik institutsioon tahab inimeste kulul liugu lasta. See on ainukene mõte. Ja kui me siit edasi nagu mõtleme, et kui sa nagu piisavalt hästi maksad, siis kes maksab tellib muusika, et ma soovitan tegelikult, meil oli siin enne sellest 2008. aasta kriisist ja kõikidest nendest pangateemadest ja asjadest, ma soovitan kõigil lugeda sellist raamatut, soetada endale Vabariigi vaenlased, Hannes Veskimäe kirjutatud, et siin on päris palju, mees, kes oli kogu selle asja sees ja mis seal siis juhtus ja kuidas ta siis lõpuks üksi jäi kogu selles võitluses. Et minu poolt kõik, ega ma ei oska siia uut midagi lisada. Ja, selles suhtes, et kindlasti Hannes Veskimäest räägime oma tasulisel poolel, aga Mihkel Johannes Paimla, sul on viimased siis saate lõpulaused. Aitäh. Ma ütleksin siin juures ära, et kõigepealt, mis nendes haldusfirmades üldse nagu selles nii-öelda rohehullusse puutub, siis inimestele on mul küll soovitus, et ärge mingem sellele teel, et lasta kortermajadele või siis ka oma eramutele neid roheküttevärke paigaldada ja ammu siis päiksepaneele, et sellega te hoiate tegelikult enda sellist iseseisvat suhtumist alles ja ma oleksin siinkohal nõus ka sellega, et kui ka mingi jama on juhtunud, mis siin iganes on, eks siis tuleb pea püsti ajada, et iga päev inimene õpib oma vigadest kahtlemata ja kui ongi nagu midagi juhtunud, siis ei tohi nagu seda taga kiruma jääda midagi, vaid tuleb liikuda juba järgmisse päeva, järgmisse hetke ja sammuda järjekindlamalt edasi. Et see oleks minu poolt kõik. Väga hästi kokku võetud. Et Mihkel, väga tubli. Et mis mul siis öelda on, et aitäh, kallid sõbrad, et meid kuulasite, järgmine kord taas teiega ja siis juba uute teemadega. Ning kindlasti külastage meie Patreoni vannilehte, kus kuulete saate lindistuse täisversiooni, mis pole avalikult saadaval. Aitäh ja nägemist! Nägemist! Aitäh! Nägemist! Kuulasite veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com.